III. Veku, pod surovom vladavinom rimskih imperatora, hrišćani su živjeli pod neprestanim pritiskom i prijetnjom smrću. Zbog odbijanja da obožavaju rimske bogove i prinose im žrtve, vernici su bili prinuđeni da svoju veru skrivaju i ispovedaju u tajnosti. Izgledalo je da nad cijelim carstvom vlada tama u kojoj se pravda i saosjećanje potpuno nestali. U tom teškom dobu, u gradu Kilikiji, živeo je mladić po imenu Kalanik. Odrastajući u duhu evanđelja, Kalanik nije mogao mirno da posmatra stradanje i duhovnu prazninu ljudi oko sebe. Odlučio je da ne ćuti i ne krije se, već da krene od grada do grada i otvorenog srca donese nadu i utehu svima kojima je svetlost bila najpotrebnija. Ako volite ove duhovne priče, podržite naš rad. Kliknite na dugme za pretplatu, ostavite like i uključite zvonce kako ne biste propustili naredne objave. Na svom misionarskom putu Kalanik je stigao u grad Gangru. Tamo je bez straha i oklevanja počeo otvoreno da propoveda Hristovu nauku, pozivajući ljude da ostave idolopoklonstvo i okrenu se živom Bogu. Mnogi su kroz njegove blage reči i nepokolebljivu veru doživjeli duboki unutrašnji preobražaj, pronalazeći mir i smisao za kojima su tragali. Međutim, vest o njegovom delovanju ubrzo je stigla do surovog carskog namjesnika Sakerdona. Kalanik je uhvaćen i izveden pred sud. Namjesnik mu je prijetio strašnim mučenjem i smrću ako se ne odrekne Hrista, ali je mladi propovednik mirno odgovorio da su mučenjske rane za njega najveća čast i da ga nikakva zemaljska sila ne može odvojiti od Božje ljubavi. Besan zbog takve nepokolebljivosti, namjesnik je naredio da Kalanika obuju u gvozdene obuće sa oštrim ekserima sa unutrašnje strane i da ga tako gone do grada Gangre, koji je bio udaljen više od 40 km. Dok je hodao po oštrom kamenju, prolivajući krv pri svakom koraku, Kalanik se neprestano molio za svoje mučitelje. Usred teškog puta, vojnike koji su ga vodili savladala je nepodnošljiva žeđ pod vrelim suncem. Nisu više imali snage da napreduju. Videvši njihovu patnju, sveti Kalanik se pomolio Bogu i iz suvog kamena potekao je izvor sveže vode. Vojnici su bili zadivljeni ovim čudom, ali su zbog naređenja morali da nastave put. Kada su konačno stigli u Gangru, sveti Kalanik je sa molitvom na ustama sam ušao u zažarenu peć, gde je predao svoju dušu Bogu, a njegovo telo ostalo je netaknuto u vatrenom plamenu. U istom dobu stradanja i nepokolebljive ljubavi u Rimu je živela i sveta mučenica Serafima. Poreklom iz Antiohije, Serafima je živela u domu jedne ugledne rimske gospođe po imenu Savina. Svojom skromnošću, čistotom i molitvenim životom, Serafima je privukla svoju domaćicu Hristovoj veri. Kada su carski namjesnici saznali da je Serafima hrišćanka, izveli su je pred sud. Nikakva obećanja, prijetnje niti surova mučenja nisu mogla da slome njenu veru. Kada su je predali bezbožnim mladićima da je ponize, anđeo Božji ju je sačuvao i zaštitio. Nakon teških mučenja, sveta Serafima je posečena mačem, dajući svoj život kao svedočanstvo neprolazne ljubavi prema Hristu. Pišite nam u komentarima koja vam od ovih priča o nepokolebljivoj veri i praštanju najviše govori danas. Vaša iskustva i mišljenja su nam veoma dragocena. Mučenički podvig svetoga Kalanika i svete Serafime nije bio poraz pred surovim vladarima tog doba, već veličanstvena pobjeda vere i života nad smrću. Njihovo stradanje potvrdilo je istinu da vatra, mač i nepravda nemaju moć nad onima koji u svojim srcima nose Hrista. Izvor koji je izvirao iz kamena na molitvu svetog Kalanika postao je večni simbol božanske blagodati koja napaja svaku žednu dušu usred životnih pustinja. Pobjeda vaskrsenja zasijala je kroz njihova mučenička dela, ostavljajući neizbrisiv trag u istoriji Hristove crkve. Kroz vekove koji su uslijedili, hrišćani su u svetom Kalaniku i svetoj Serafimi prepoznali prave uzore nesebične ljubavi i duhovne snage.
Njihova imena postala su simbol za istrajnost, praštanje neprijateljima i odanost istini. Crkva ih i danas se sjeća sa dubokim poštovanjem, podsjećajući nas da se vera ne meri po udobnosti u kojoj živimo, već po tome koliko smo spremni da ostanemo verni svojim duhovnim vrednostima i kada nastanu teška iskušenja. Sveti mučenici ostavili su dubok trag kako u crkvenom učenju, tako i u narodnom pamćenju. Na današnji dan, 11. avgusta, narodni običaj i tradicija nalažu da se izbjegavaju svađe i da se pokaže milost prema svima koji pate ili prolaze kroz teške životne trenutke. U mnogim krajevima veruje se da ovaj dan izuzetno povoljan za pomirenje sa onima koji su nam nanijeli nepravdu, jer je sveti Kalanik napojio i blagoslovio upravo one koji su ga vodili u smrt. Stari je običaj da se na ovaj dan u domovima zapali sveća i pomoli za mir, zdravlje i snagu, da izdržimo svaku životnu borbu. Životni put svetog Kalanika i svete Serafime ostavlja nam duboku i živu poruku za savremeni svet. Njihovo delo nas podsjeća da se najveća snaga čoveka ne ogleda u vraćanju zla za zlo, već u sposobnosti da volimo i praštamo čak i u najtežim trenucima. Kada u hodu kroz život naiđemo na nerazumevanje, teške prepreke i nepravdu, njihov primjer nas uči da ostanemo mirni, nepokolebljivi i oslonjeni na veru. Iznad svega, ovi sveti mučenici nam pokazuju da svetlost i dobrota uvijek pobeđuju tamu, ostavljajući nam nadahnuće da svakodnevno budemo oslonac jedni drugima i unosimo mir u živote onih koje srećemo. Hvala vam što ste i danas bili uz kanal Duhovni spomenar. Neka vam sveti mučenik Kalanik i sveta mučenica Serafima donesu mir, zdravlje, duhovnu snagu i blagoslov u vaše domove. Do sljedećeg susreta ostanite u miru i svako dobro od Boga vam želim.